halkıma öz eleştirimdir. Kaç milyon hücredir bu beden? Kaç bin mahlukatı doyuracak toprak altında? Et kemikten ayrılırken. Zehirlemek hiç geçmiyor toprak altındaki haşaratı aklımdan. Benimle aynı toprak altında bedenimle birleşen usta bir kasap gibi kemikleri örselemeden her canlının her ölüden gıdasını alırken insanım diye salınıp gezen kürde zünun çektiren bu milliyetçi kafalara, bu gaddar olanlara olmaz ya. Kar olmak diriyken çok daha zor. Düşün dünyasının engerekleri bunlar. Hangi akrep bunlardan daha iyi zehrini kusabilir? Hangi kin bunlar kadar soluyup mayalaşabilir? Kösele olsa derimiz dayanabilir mi işkencenin çetrefillisine? Mengene bile usandı demiri sıkmaktan. Bunlar usanmadı kürde mermi sıkmaktan. Savaş tanrısı hicabından kızaracak. Hastalanıp pes dedi. Tanrılık haram olsun bana. Ezrail tiksindi dün gece kustu. Tanrı'ya el açıp bu savaş dursun dedi. Melekler neredeyse ama ne cennet ne cennet diye isyan içindeydiler. Yol geçen hanı oldu Güney Kürdistan. Dört parçası bölük bölük parça. Kardeş kanı akıtılırken ve onca barışa rağmen Nero'nun dudaklarına Kürt kanı ile dolarken aslanlar ürküp kaçtı inlerine. Onlar ki senin evlatların. Bu kez tekneni büyük yap. Ve ne olur bu sefer iki ayaklı hayvanları teknene alma. Ne olur. Yeni dünya bu seferinde sözüm ona şu konuşan hayvanlarla dolmasın. Forsalar geldi ırgat yerine gönüllü. Hepsi de zemani, hepsi de azman dediler pes doğrusu. Bize rahmet okuttu insan denilen hayvan. Bu hayvan baş belası. Bu hayvana salak. Bu hayvan bin yıldır sülük sanki bedenimizde. Ne kan koydu etimizde, ne yüzümüzde betbeniz. Güldü güneş. Bu sefer öyle olmayacak. Sıcak sırımı, sırım çarığı, çarık ayağı, ayak başı sıkmayacak. Ve bu savaşı sonunda barış kazanacak. Birden bile bir solucan çekti vantuzlarını bedenimden. Dedi bu et bize haram. Çünkü ölü Kürt şehididir. Hayvanlar alemince yenmesi günahtır. Hayvan hayvanken, günahı bilirken, gerisine söz gerekmez. Anlayana tarif, görünen köy Kürdistan. Hal vaziyet malum. Bu sefer gençler çıktı sahneye. Kalem yerine, kaleş yerine, kağıt yerine barış dediler. Ve güneşle birlikte barışa yürüdüler.